Шупашкартан черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Ӑна Пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фончӗпе республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата Шупашкар хулин администрацийӗ йӗркеленӗ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре хальхинче Самар облаҫӗнчи сыватмӑшсене ячӗҫ. Унта ятарлӑ ҫар операцийӗнче аманнӑ паттӑрсем сипленеҫҫӗ. Чӑваш Енри кашни муниципалитетра хӗрарӑмсен канашӗ ӗҫлет. Шӑпах вӗсем республикӑри пурӑнакансенчен гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарма пулӑшнӑ. Пурӗ 300 курупка. Тасалӑхпа сывлӑха упрамалли хатӗрсем, апат-ҫимӗҫ, тумтир, эмел таврашӗ. Пӗтӗмпех ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли. Канаш тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ вара хӑйсем ҫӗленӗ минтерсем парса янӑ. Республикӑри шкул ачисем ҫырусем ҫырса савӑнтарас тенӗ. Гуманитари пулӑшӑвне яма вара волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Паян эпир кунта волонтерсемпе пуҫтарӑннӑ, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра госпитальсенче пурӑнакан боецсене пулӑшмалла. Кунта пирӗн чи кирлӗ япаласем вӗсем валли. Эпӗ питӗ мухтанатӑп вӗсене пулӑшсан, мӗншӗн тесен вӗсем валли ҫак ӗҫ чи кирлӗ япала хальхи вӑхӑтра. Кашни хӑвӑртрах сывалччӑр тесе пурӑнатӑп. Гуманитари пулӑшӑвӗ Самар облаҫӗнчи сыватмӑшсене ҫитрӗ. Вӑл салтаксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине кашниех ӑнланать. Хотим поблагодарить вас за все, что вы делаете у нас, находясь в тылу. Без вашей поддержки нам здесь не обойтись. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене Чӑваш Енре пурӑнакансем тӗрев парсах тӑраҫҫӗ. Халӗ кун евӗр пулӑшусене республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленипе фронтри сыватмӑшсене те ярасшӑн. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.